Khakchang joto tini yo social media maising phainai takhum khurao. Akhe tini yo je bo chini Bru Raikchak Raiksom United Bru ni ong ye chung Bru ha Autonomous District Council saingmo ni tini lai thanngnai yo chung 31st December wo keha Honorable Governor sir ni thing yo chung memorandum submit khe ha. Abo ni tini yo tanoi katui tui ong ye thanng ha. Abo ni se tini yo chung Bru, BRU, Bru Raikchak Raiksom United ni Central Executive Committee form ma khe lai ha. Bo form ma khe thing yo tongsing phainai tini media person rao bromnang, akhe hakcha sampha ni je maising phainai tini Dokhin Phongthouh, Dokhin Tripura, Uttor Tripura, Dolai, Gondasora, akhe Koromsora, akhe Ambasa, abini khe Longtrai Valley, hing khe Damsora, Pipla, Khedasora, maising ye tongphainai takhum khurao no poila wo khaphang khakchangmo hambai khe bo press meet ni khe ma siri phi ou. Tma hing khe chung chini buskang ni muloha chini mission vision keha jati ni bai ye tangnai khe chung India ni constitution ni Article 244(2) Indian Constitution Sixth Schedule ni under, abo no hoite se chung, abo no naihoih ye se chung tang ou Indian keha democracy country, abo dei yo chung pho sasaoh ni nangmo, sasaoh ni khaukchuimo, sasaoh ni raimo, sasaoh ni sningmari maitma, sasaoh ni thangmari maitma, sasaoh ni hampanda maitma bai ye chung keha democracy yo chung pho keha Bru Raikchak Raiksom United Bru ye chung Central Committee form ma khe lai ha, form khemo bsing yo tini yo maising phainai Central Committee ni President bromnang Darshan Kumar Bru, ang sasaoh no, akhe abo ni loge wo tre chini Vice President maising phainai bromnang Sujit Kumar Bru, abo ni tre maising phainai Vice President bromnang VL Chuanga Bru, abo ni maising phainai tre chini AGS bromnang Hetendra Bru, abo ni maising phainai AGS Lipson Bru, abo ni maising phainai chini AGS Assistant General Secretary Hamsaorai Bru, akhe abo ni maising phainai chini spokesperson bromnang Chakbela Bru, akhe abo dei khe ye chung chini system wo chung finance, treasury, organizing secretary, chief organizing secretary, abo dei khe ye chung member rao krung ri ye tini yo hakcha sampha ni phainai joto no lasi ye, joto no khosi ye chung khror jaha ni bsing yo tini yo Central Committee form khe lai ha. Aro bai ye joto nai ye tongnai takhum kho mma mpha rao, gian nang, burdi nang, chung habo haklai tuibo tuiklai ong ye tongmo, bo jati no sosanai khe chung joto zaga ni chini intellectual, joto samung kaham tang ye tongnai, joto sinai rungnai, brao ni phaing chung nangnai, aro bai ye bo social media ni dei khe chung joto ni ching yo chini snai thongla kathong yakarao chung nrao no Bru jati no palma sai ou, abo dei khe no chung tini yo Central Committee form khe lai ha, form khemo ni bsing yo chung kaham kaham khe no souhplung khe ye chung bo BADC no Bru ha Autonomous District Council no souhplung khe tuisouh ye tinang thanngman ba panda wo chung tini yo joto area ni brouh no tui ye chung tini committee khathoi lai ha, committee khaphaimo ni pore wo chung para bai para bai yo chini tre chini organize brekhe khe nai, chini committee body brekhe tongnai, abo dei rao pho no yak wo press meet dei khe chung sakhlai nai, khe aro bai ye joto chini Bru jati ni nangthouhmo chung nangnai, chung abo dei khe no joto jati ni thing yo chung chini hampanda maimo panda wo phaing ma sai ou, bodei khe tini yo chung Central Executive form khe paimo ni yakgu wo chung next tre step lanai. Hing khe bo Central Executive form khe pai khe chung buskang wo chini planning chung rai ye tong ou, chung chini Tripura haste ni bromnang Chief Minister ni thing yo pho no chung memorandum submit khe nai, abo ni pai ye chung phathar haste ni, central ni minister akhe central ni jekuno chini rithaima, rimarma, chini saingthaima, chini mpha no rinaima zaga tongmo zaga wo chung joto zaga wo souh ri no bo panda wo chini khaukchuimo, chini identity crisis ongmo, chini protection ongmo bo ye, chini thangmari bo ye chung rinaima chung railai ye tong ou. Aro ni joto Bru jati hapsuh hakhona tongnai takhum khum mma mpha rao no bo kauthai bai khe nrao joto no ma siri phi ou. Aro bo ye je chung bai tini yo maisi phai yang tongnai pho joto krunglai ye chung salai mai ou. Aro ni tini bo Anando Bazar tini yo chini Bru Raikchak Raiksom United Bru ni office wo dei khe no chung joto social media ni takhum khuro chung no nangkhruh phaimo dei khe chung brao no khaphang khakchangmo ri ye, joto tini yo maisi phainai rao no khaphang khakchangmo ri ye, akhe Bru jati joto elaka wo tongnai, chini Tripura haste wo tongnai, akhe Tripura haste ni phathar wo tongnai, India haktor wo tongnai, joto je thing zaga ye tong pho, nrao, brao joto nrao no chung snai tongla kathoi yakrao khe nrao no asa ye nrao ni phaima sai phi ou, bodei khe chung raisa ha, aro ni nrao no chung nangkhruh nai hing ye chung asa khe ye, chung buskang ni muhla no kaham krung khe chini jati no, chini land area no protection khe man bo panda wo chung Article 244 Indian Constitution ni dara wo je chini saimarma tongmo, chung abo ni mote wo chung sai ni thanngnai, buskang wo hing ye no thanngnai, ar khe bo ye chung chini khaukchuimo, chini bada bigno, chini kasokmo, chini bengmo tongnai gbangma no, abo ni phi ye chung lai thanngnai, chung je Bru ha Autonomous District Council, Bru Raikchak Raiksom United hing ye Bru ong ye chung memorandum submit khemo ni ching yo, tini jora wo chung nuh ye tong ou social media rao pho, jater jat, chini jati, chini dopha, chung no jat jat salai ha, social media ni viral khe ye chung ching chung wo keha keha brouh sa wo jati bai jati phehlai nai, jati bai jati bai tailai nai, Tiprasa no phehlai ri nai mi, akhe democracy yo chini Tripura kaham kaham khe tongmo, chung no jati bai jati phehlai ri nai mi hing ye hingnai pho no tong ou. Aro mo ye, keha bo chini Bru jati ni bsing yo phehlai ni ta ong thou, chung ang as a president ongmo dei yo, tini yo sakhlai ma khnari yo joto Bru jati rao no keha keha ta sejalai thou, akhe tre jati Tripura wo 19 different tribe tong ou, abo ni bsing yo tre keha yak wo recognition ong thai ye 20 different tribe. Abo ni bsing yo chung keha bai keha jati bai pho chung phehlai nai ya, Indian Constitution ni Sixth Schedule under Article 244(2) no base khe ye se chung bo Bru ha Autonomous District Council ma sai ou, aro ye chini patta, chini rayoti, chini LOT, chini jot, abo are no tui ye se, abo ha no tui ye se, Bru jati ni ha no tui ye se chung keha chung no pho keha PVTG ong ye thanng ha chung Bharat haktor ni 75 jona jati kma ye thanngnai hingmo ni bsing yo chung keha Tripura hathái wo pho chung PVTG vulnerable tribe group ong ye thanng ha. Abo bai chung no pho vulnerable ni phiouh sti hing ye se chung chini India haktor, chini mpha no chung Tripura hathái wo tui tongnai, chung no krokhlai ye tongnai. Chini mpha ni thing yo chung ma sai mi se, chung abo chini identity no mai man bo panda wo chini sningmari, chini thangmari mai man bo panda wo se abo joto chung 20 different tribe tongnaima rao pho ta choung thou, chung thanng ha no skaoh pho nai ya, kma bai hing khe chung Indian Constitution ni je article wo base khe ye toingmo abo dei yo se chung sai ou, kma bai hing khe chung keha jati bai phehlai nai ya, keha jati bai chung seihlai nai ya, aro bai chini maimarma, chini saimarma, je chini ain tongmo dei wo chung buskang wo hing ye thanngnai, aro bai ye joto chung Tiprasa rao no pho skaoh nai ya, chung Tripura ni bsa no joto no. Are hing phi pho, chung pho keha PVTG ongmo dei yo chung chini bobisot, chini kau, mma ni kau, chini keha protection, janja ni area no ha tongphai ou, border bai border boi ni chini area no protection khe man bo ye se chung tini yo bo keha Bru ha Autonomous Compact Area, Autonomous District Council chung ma saimo, kma bai hing khe chini aro yo khokchuimo onima rao souhphaimo tong ou. Are khe bai ye chung joto Tripura bsa rao le janja ni saimarma tong ou hing ye soi tongmo dei no chung sai ou, aro bai keha ni patta no la ni hing ya, keha ni ha no la ni hing ya, chung all over TTAADC Tripura Tribal Areas District Council ba Tripura ni all over Tripura state ni ha no chung sih ni himya, ang bai ADC ni under je tongmo, abo ha no pho chung loh lakhaoh nai himya, aro bai joto jati no ma tongnai, 20 different tribe chung ma tonglai nai, arpho janja ni jati ni community ni base wo chung keha chini protection, chini area no, dominant area no protection khe ma bai ye, bo Bru ha Autonomous District Council ma sailai mi sei, aro bai ye, bini jepho sathou, jepho kuthou, chini sinai rungnai, takhum khum mma mpha rao, nrao pho sini naithou, joto Tiprasa tongnai rao, akhe joto Tripura wo tongnai Tripura bsa rao, bo message bai kheno nrao no siri choung ou, kma ong bai khe chung bo controversy ongmo, bodei khe tre tanglai thou, janja ni baima ma saing thou, janja ni speech to right tong ou, janja ni samar tong ou, janja ni kumar tong ou, arpho constitutional no le illegal no salai mani, legal kauthai no salai ye chung thanng ha se, chung Tripura ni bsa se joto se thanngnai nang ou, keha jati ni kau mai khe, mma ni kau mai khe, tre keha community ni kau bung mai nai nang ou, keha jati ni land dominant area no protection khe ma, bai khe tre keha jati pho mai nai nang ou, joto mai ye, joto thanng ha ong ye chung joto salai khe se chung thanng ha ma chini mari yo souhphai nai, joto jati ni, joto community ni, bahala maima no, bahala janja ni identity no, traditional culture no tui ye chung baha khe samung tanglai maimo ong khe se chini thangmari mai nai, chung keha no pho skaohmo ni kau ya, keha bai keha jati bai chung 20 different tribe bai phehlai naimo ya, janja ni hingmungma, chini janja ni thangmari chung le kmai thanngnai ha purthimbi sahka ni ongmai ya. Bo kauthai no tui ye se chung Article 244(2) ni base no chung, base no romsa ye chung abo no tui ye, abo no yaksi su ye chung abo dei khe ma hinglai se. Aro bo joto tini bsing yo je siya kho nuh ya kho ong tongnai rao, tini yo chung bo press meet dei khe yo chung social media dei khe nono ma sirphi ou joto Bru jati, akhe Tripura wo tongnai 20 different tribe, akhe tre chini tribes ni phathar wo tongnai brao rao no pho no bo kauthai bai khe sining thou, keha keha chung controversy onglai ya, chung keha ni tre keha bai phehlai ma chung nai ya, bo jati no janja ni chini keha protection, dominant area no chung protection khe ma ba se chung youh ya ye chung Bru ha Autonomous District Council ma sai ou, bo kauthai bai no tre jati bai jati controversy yo thanng ni ta nai thou, bo hing ye no bo kauthai bai maksa ou joto ha ni brouh no hambai. Tini yo Sonibar 2 tarik March, boro wo chung BRU, Bru Raichak Raisom United ni ong ye keha press meet khe ye joto Tripura ha wo tongnai chini Bru baithang, akhe chini Bru ni khui ye pho nrao joto no chung siri ou. Mami hing khe chung bo Tripura ha wo joto 19 ta jati no tonglaipai ou. Tonglaipaimo ni bsing wo janja ni nangmo, janja ni saima, abo chung si ou joto no India Constitution no tongmo dei, abo dei no tini yo chung sailai ou, boro keha keha saphihlaimo gbangma phai ou, are hingphi pho chung salai dei salai dei no joto bchilai ye taoh le chung uchih ha bchilaimo ni deing yo phai ha. Abo yang no sakhlai khnari ni hing ye tini yo ma phaimo le bo se, chung Bru jati, purthimbi sahka wo joto jati janja ni thangmar, janja ni maimar mai ye thanng ha. Are ong ba ye chung pho mnusu ong ye tongmo dei, akhe purthimbi ni bsa ongmo dei khe ye tini yo chung pho chini maimar no chung sailai ou. Akhe chini maimar chung saimo le chung Bharat haktor bai akhe Tripura sorkar brao ni thing yo se sai ou. Chung tre keha jati Tripura bsing yo 19 khan tongnaima jati ni bsing yo chung sai ya. Chung saimo le Bharat sorkar akhe Tripura sorkar no se chung sai ou. Abo ye joto no ma sirimo khe tma hing khe, chung joto thangha se, chung joto se pala se, chung joto se Tiprasa se. Tiprasa ongmo ni bsing wo no, Tiprasa bai Tiprasa ni bsing yo pho janja ni nangmo, janja ni maimar le, Bharat sorkar je brao ni India Constitution rule wo soi tongmo de, maimar tongmo ni baoh ye saimai ou. Abo le sudur Bru mungha saing ye tre keha jati bai kaoh thanngma, akhe Tripura ha ni kaoh thanngma, are hing ye chung choungmo ya, aro mi joto se nrao sinai, je, chini slái se tre nrao sinai rungnai rao ongmo ye, nrao no ma siri ou. Akhe tini yo chung BRU, Bru Raichak Raisom United ni ong ye, keha press meet khe ye sakhlai ye khnari ha joto no, bo ni deing yo no, chini Bru jati ha kona tongnai rao no pho siphai ni ongthou hing ye ma sa ou. Chung buskang wo, lai thanngnai yo nrao joto bo news deing yo pho nuh ha, chung chini Tripura ni Chief Secretary no chung memorandum ri ha, Governor no chini khaukchimo no tui ye. Abo ye chung buskang wo tre gbangma houhgra kaham kaham rao no ri ma chung yapri selai nai. Aro nrao joto ni phaina wo, nrao joto ni nangkhruhmo nang ong baoh ye, buskang wo chung bai jugajug ong nai, nrao no pho kaba ou, bosa sa ye no joto no khakchang ha, Bru dopha ayung lau thou, akhe Bru Raichak Raisom United ayung lau thou, chini Bru ha Autonomous District Council bu daiphri mai ni ong thou, khakchang.